Itália iha kompromisu atu apoia adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Embaixadór Itália ba Timor-Leste hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi hametin relasaun bilaterál entre rai rua, maibé destaka liu kona-ba apoiu Itália nian ba prosesu preparasaun Timor-Leste atu adere ba ASEAN iha tinan 2025. Friendly discussion with him, a very nice conversation. The Prime Minister, you know, is a very knowledgeable person, and we discussed about the bilateral relations between Italy and Timor-Leste and the great support of Italy to the accession of Timor-Leste to the ASEAN and the current support by Italy to this development. Aleinde ne'e, diplomata Itália ho xefe governu mós toka kona-ba asuntu sira seluk ne'ebé sai hanesan interese komún, liuliu kona-ba situasaun polítika iha Timor-Leste, situasaun polítika rejionál no seluk tan. Foin lalais ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ofisiál ba Malázia. Primeiru-Ministru Malázia deklara hakarak Timor-Leste sai membru plenu ba ASEAN durante Malázia nia prezidénsia iha tinan 2025. Benvinda Ximenes, Simeão Ximenes, GMN.